Sisike. Melis. Kukku. Eh? Sushi kadus ära või? Joo. Kule. Kukku. Ja nüüd peavad ikka käima kogu aeg, onju. Ja. Tore. Ja. Ole. Teed. Oi, oi. Jälle. Näkosid ka teed või? See mõmmi on hea mängu asja, nii? Mis sa räägid? Kõle. Tee igasugusid, ma ei tea, nägusid asju. Keelt suu lahti. Vaatab sind ju. On nii porgand on külm. Nad on ainult tund üleval olnud ja alles sõime ju. Näe, näre või? Meelis! Kohra. Teeli ole päris. Kõik
tee piksu, piksu. Meil on piksu paremini meil. Jalga tahab. Ja ma tahaks, et hakkaks juba oma varbaid ka lutsuma. Kas mamma läks? Jää? Hakkad väsima või? Võita jalud ja... Mis sa räägid? Kõle! Saidki jälle kätte. Tegelikult sai sokki kätte. Sokk on palju pikem. Ära sa harjutab niimoodi. Varsti on jalad ka suus. Kõle. Mitä siis? Sa hakkad vannima? Anna siia. Sokki käib jalga, võta.